Шупашкарта республикӑри ҫемьесем хушшинче йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Савӑнӑҫлӑ церемоние Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Мельников, Единая Россия партин «Ҫирӗп ҫемье» проектӑн регионти координаторӗ Валерий Филимонов хутшӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн парнисене халалланӑ йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗ тӑваттӑмӗш хут иртрӗ. Уява уҫнӑ церемонире Михаил Игнатьев тухса калаҫрӗ. Чи пысӑк парне вӑл – медальсем мар, сывлӑхпа лайӑх кӑмӑл, ҫемьесем туслӑхпа ҫирӗпленни, терӗ вӑл пухӑннисене. Ӑмӑртӑва тӗрлӗ районпа хуларан 44 ҫемье команди хутшӑнчӗ. Ку пӗлтӗрхинчен икӗ хут нумайрах. Пӗтӗмпе кунта 138 ҫын ӑмӑртрӗҫ. Эпир кӑҫал кунта пӗрремӗш хут ҫак ӑмӑртура ҫак ӑмӑртура хутшӑнатпӑр. Питӗ килӗшет, атмосфера кунта питӗ спортивный. Спорт вӑл туслӑх, лайӑх, пурне те пӗрлештерет, сывлӑх парать. Ҫемье командисем йӗлтӗр эстафетинче виҫӗ ушкӑнпа ӑмӑртрӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ 10 ҫулчченхи ача категорире Шупашкарти Ишуткинсем, ашшӗ-амӑшӗ тата 15 ҫулчченхи ачара тӗп хулари Красновсем, ашшӗ-амӑшӗ тата 17 ҫулчченхи ача ушкӑнра Канаш районӗнчи Егоровсен ҫемйи чи лайӑх вӑхӑтпа мала тухрӗҫ. Халӑх халӗ ҫаврӑнчӗ физкультурӑпа спорт енне. Вӗсене пурне те сывлӑх сунатпӑр. Пирӗн пата йӗлтӗрпе ярӑнма килччӗр кунта. Эпир вӗсене хапӑлласа кӗтсе илетпӗр кунта. Ӑмӑрту вӗҫӗнче республика Пуҫлӑхӗ ҫӗнтерӳҫӗсене парнесемпе хавхалантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алангина, Евгений Анисимов.